Social media-t ebattei, live ebattei time do no pelung, no pangor. Ui golobo banga banga bab-bei ma-bon lok, election solette sittun durinei ami ecche vote dena song, ar bishes guri 13 March incident jeni Nagdharasora se song dulle hade hade bohut gola bangi jeyegoi, daru hangor apatoto. Tobuo mui tomar loi aro ekbar egottor olung, juju patturu turu bekkunore mui huji gojangor. Mui tomar, jara more hoj peye ago, mui toma idu ekkan hojoli olode jara social media-t thago, YouTuber ar jidukko blogger agon, news channel agon, mui toma idu hojoli olode jiyen sotto jinis, se sotto jinissan publish gorana bekkunor goroj obo lage, siyen manuchchune ekkan sotik ar correct jinissan pebak. Te ecche hille mui jeni sunnong social media Nagdharasora 13 March-or incident-an jen oye, very much unfortunate. Te sen nana hittedi rong dedon manje. Tobe mui sen ekdom shortcut guri mui hobatte jangor. Hi oye actual ghotona? Ami vote de jeye 12 tarik, mo vote olode Sotoponsuri. Ami mo family somot ami jeye. Vote de jene 12 tarik, ek dagi jetton, ek dagi acchon, sidinne logot togot do ami hono ret somma oi jeyegoi 12 tarik. Karon Gerauluksorat ekkan incident oye, oi Supreme Babu loi hi hoi ta babe jeinei je sidu polling center-ot jauluk gocchon doi. Hone hoi ekkani jinis oye, sidu muiyo jei peyong. Te mui jeinei manuchchunore santona dongoi, sidokke noi. Te sidu tara ei sei manjore dor tor lagana, ei sei gorana, sini balokkani jinis gocchon doi tara. Bidiredi polling center-o iyot teng tidik tidik cigarette tanana hoite. Amare leader-unore no saje bab-bei ma-bon lok. Se ghotonanit jeinei sini 12ta bajje prai, senotte gum gam hom oye. Te 13 tarik benne jara defeat oyon tarare consolation didi ette ette mui gorot ejir ami, ette jara defeat oyon. Te Nagdharasora jara jitton sigune amare invite gocchon, tarar party nahi dibe ki moj ready guri toyon hidokke tara loge join gorana. But mui tara loge lunch gocchong, hintu se party ami bacche no tangori, ami party thei no paribong, hitte amar ham age. Te se poredi je iyegan ekkan incident oye, incident-an olode very, very unfortunate incident. Sen ona usit noi lo. Te mui se taralloi review meeting guri guri ecchong, election-ot hedokke hi. Sot ekjon amar Dangu Santi Kumar Chakma, Nagdharasorar senior party worker, te ekkan meeting-ot hoyede, ei adamot de Gulsuga Babu ecche de. Gulsuga Babu olode Anil Bikash Chakma. Te Gulsingapsorar ekko headmaster, UPS teacher, headmaster ar BLO yo te, ekko respectable manuj. Te every election, election campaign-ot, election, mane jeni no barede seni gore. Te senit mui honge ar sen do ene obo, hugut bile te holidi, toma leader-che toma, more transfer guri no paribo, action loi no paribo, ruling party ok, hintu ama leader bo jitte. Mui golle hissu guri no paribo, mui honge ar sen do te hoyo no pare. Te hudu oye bile Betala gorot. Mui honge Betala gorot tole senne Betala hoda do hona thik noi. Te hono mui tarare honge obo te ejok, hundi jeye bile indi jeye. Hon nimontronan hudu jeye, hon nate mangot jeye. Te ecche ette mui dekkong tarare, tara more manje hoyon, te mui ene dumuri jeyong bab-bei ma-bon lok, mije hoda no hong. Dumuri jenei Dhonomon babu ikko tar bike saleyebo, MCSU do elo. Se Dhonomon babu loge dinei mui amok oyong, karon Dhonomon babu mabo loi Gulsuga jaguluk elak. Te Gulsugare hene te nibo? Te Gulsugar agedi history agede iyot, te sidokke manjo mokkoi goppo nange ta mokko loi jaguluk elo, se ta goppo tare redot jeinei happegoi. Ei iyot emon haba mara age, norolibo ekka te tang no paide. Mor ikko bei put Biro Homor babu tare hospitalot no nido, te molun. Mo bei pudeyo tare nejeye. Te se poredi tar aro ekkan record olode duty-t thik moto service rule no mane ba duty no gore, te ekbar discharge oye, court-ot jeinei je hoi ekjon manje tenga bole aro te sagoriyan ferot peye. Iyen ole ta history. Te sidinne jadon, jeinei je mui dumuri jeinei ene mije no hong, video on guri jeyong muiyo. Video on guri jeinei je tara tura gotte. Mui honge ekka thamo. Te thamo honei tara ekkena guri thamiye Dhonomon babu, te aro jalloi, te mui mujungedi ene akseyong. Mor talloi hoda age, ekka hoda hobatte de, please hakkon mor loi cooperate goro. Karon mottun te sagori bola, mottun pujor guribar age. Te mor iyot ekkan janibar agede bab-bei ma-bon lok, jiyen beaini dejotte, jadotte, somajotte hoti obo, tumi sot video banei paribe, tumi sot photo loi paribe. Je dokke oye sat. Hintu hono personal life-ot, hono ekkan mane nirdosi manjore gonana pap age, sot ainoto mane sastiyo age. Te iyot oi mui tare atkeyong, atkenei bile no jeyo, sot hi nang hoide thameyong udi ai. Te no jeyo mottun tare pijor guribar age. Dhonomohan babu mane jaji marer more. Te jeredi te hakkone mui pijor gocchong, mui honge beya tui hittey sedokke guri hoj, mane hono din sunnoi nahi mui bile transfer gurim ba action lom. Ami do hono meeting-ot no hoi. Te aro jarot bike-kan te mui oi Gulsoga babu attanot dhurinei dhuri tara Dhonomone brake macche te dujon pocchon bike-ottun. Dujon porinei Dhonomone bej no pore otte ekkore mure pocche, Gulsoga babu. Te sot hi oye, sottun mui tare oi udonot annyong, aninei ani ecche. Te sot pijor gocchong mui, ho tui, mane homole hon lecture-ot sunnoj. Ami BJP gune hono somoyot harore no hoi, bile otare transfer, otare action lobong, sanne action iye no hoi. Ami public leader, haron fundamental rights ar the, seni ami hobor pei. Jemon ekjone dole guri vote dena, ta icche moto vote dena, sen do fundamental rights-o bidire age. Haje ikko citizen-or duties, se citizen-or duty bidire ikko voter-or duties, sen iye, Indian Constitution-ot age, bab-bei ma-bon lok. Te ja jedokke guri vote dido san, mui ekkan jodi clip degi paros, ekkan proman degi paros, mui senguri dhomki dong guri. Borong mui hojoli gocchonge diyat jure, dhormogan ebarot tomar sagori bola, haron hono sagori bolai ama adamot, Nagdharasora bade bagi adamanit hono sagori bolai more cooperate no goron, BJP-re cooperate no goron. Sokke mui tarare hojoli gurinei hoyonge, sen toma dhormo, tumi hinguri guriba, toma vote. Sorkarot jiun ruling party di palle do tomar begor mongol obo. Ei hodan mui hoyong obosse. Sette ei je Gulsugo babu, te sot ham no hoi. Ham no hoinei ami hintu tare goro bidire neje, jeno mije no hom nei. Te goro bidire nejenei oi mui tattun hoi ekkan statement loyong, uju hoda hom, haron te paji manuj jen pai guri paregoi, mor sondeho olode te FIR guribogoi. Te FIR guribo jehetu, haron manuccho paji, colour lagebogoi, senotte mui se iyegan gocchong. Ui sen lonei oi bej tattun hijekkara suru gocche, mui honge tore honna marette iyot. Ui te hijekkarinei Dhonomon dagi hoyekjon manuj ninei ni tar somajje jodenei hijekkari are goro bidire sommondoi doranit latte dedondoi. Te mo message baledi mo tarare mana gor. Dor theli sommondoi te tare ami ene goro bidirettun se mije no obong, ami theli nei nigiledi. Hittey sot bidire je gora, je roomot ami agi sot tara jaguluk gottondoi. Gorot aro ekjon oyot tara sommondoi. Te se poredi bab-bei ma-bon lok, ghotonagan suru oye. Te mui tattun iyeni loyong. Sot olode hi loyong hole ekkore age. Mane mui ikko staff, government staff, mui election process-ot ba electionary sedokke campaign-ot mui involve agong. Te seni olode mane mor jodi hono ekkan lawful iye jodi iye oide oi, mane sedokke legally hono ekkan mo ugure action loide authority, mui raji agong gurinei sot. Te ikko lega pacche manuj sign hitte gollung. Sen hintu mui Boro Panjuri thanat OC bore mui gojei dong se hagojchan. Te ettur song bab-bei ma-bon lok. Te se poredi etare tara te nigili icche, nigili jana poredi tara oi soi suru gocchon, manuj dagana suru gocchon, hanana suru gocchon. Hintu se Gulsoga mattossere, Onil Bikash mattossere. Sot video baneye age, tor hi oye hi noi, seni ami poredi dibong. Te je ikko hor macche tacche, seni balokkani, even te je drama gorer bab-bei ma-bon lok. Se drama ikko staff office jodi Supreme Raj Babu, ta babe jot involve onagan. Ar sidukko sot sot manuj jodi nei more hun goranagan on the spot, sen hottoman justified ekka babi seyo. Karon hoyekkani jinis limit-o bidire age, se limit-o bidire thenei te se hodani hamani gorile mane bekkunor mongol oi. Mui ei hodagan hobatte jembe olode Supreme Babu ikko nuo, ikko tara dokken Changma somajot. Hi tara? Manuchchune bekkune degon, highly qualified, law graduate ar advocate. Bab-bei ma-bon lok, mui iyen janibatte sangotte se advocate ikko judi sanne tar mentality loi aggressive mood-ot ham golle, te Osama bin Laden-ottun hom no olo. Osama bin Laden-o ikko civil engineer elo, je munichor boi World Trade Center America duj marinei, plane doi duj marinei banga bajedi, siguno mari felle ar se pilot-tuno muri jeyondoi. Ekka guri ijeb guri so tumi, ikko educated manchi, osikkito manchi judi dirty mind oide oi, aggressive oide oi, jettoman hoti guri paribo, ikko educated manchi sottun sodo gune bej guri paribo. Ikko AK-47-o bullet-e jettoman mane epur upur guri paribo, ikko atom bomb-e hottoman hoti guri paribo, senor ole mui bujebatte sangotte bab-bei ma-bon lok. Senottei ei jinissan tomar bujona usit, ta loge ta hodaloi jigun nahi aggressive onei attack gora iccho more 10-15 bar try goccho, tumi hintu guri no paro. Karon tumi sot hi hoyo, Omor Sritere phone guribong, manuj macche leader, ei leader, sei leader, mui manuj macche leader noi. Manuj marile proman de puribo. Hon gom manjore hi gocchong, hon sedokke oye manjore hodu hudu macchong, sen proman de puribo more. Senotte mui ekkan hobatte sangotte ole bap-bei ma-bon lok, hoda andaj guri hole noi. Jara jara tumi tare sath do, tare hi nang hoide accompany goccho, ta hoda loi uccho. Son mui sagori de manuj jibe ikko olode gabucche bo olode 2 bojor song mui batta bilung, lega sigi loi college-ot utte ikkunu 2 bojor magana ikko nuo holuyo nei de bap-bei ma-bon lok. Sibeyo dekkong hijikkari hari. Jodatte mari pelibatte more. Sedok sot manje parang ikko manuj lage mari pelade. Mari paribar mone hole sidukko lagede manuj. Mui tomare hoi dong. Omor Sritire hi hoi dotte tumi? Black belt dokke dokke. Hare? A BSF unore black belt hoi dine hi? Black belt mui bana black belt noi. Mor ei sinde dhara, iyot ni sinde dhara jen age. Mui jatto seba guribar sinde dhara. Mui mor judi sot sinde dhara no de bap-bei ma-bon lok, mui tomare hoi dong. Blood set balotte rolun. Moro sodo ugure manuj elak. Sodo ugure manuj elak, mui judi direction di dung se manuchchune, tomare hoti gotte hissu noi. At least 50 jon manuj on the spot dead olakkun. Hitte mui no sang se manuchchune de benne belle pratna guri guri ejir, ek loge ek jodai uju. Se manuchchun judi manuj hun guribatte nirdesh dede oi, tumi je more hun guribatte iccho, mui buddir bole baji icchunge. Hitte mor sen den option elo, mui tomare hoi dong, ekkore hoi dong. Buddhore je tobona gorong, jono seba gorong, senor punyo bol, sen ole mor ek nombor hatiyar. Buddhore, dhormore, songhore je pujo gorong, jono seba gorong, maneyore seba gorong, debo maneyore seba gorong, manjo mongolotte pratna gorong, sen ole mor ek nombor mor hatiyar. Second hatiyar olode mor buddhigan. Buddhi, presence of mind, mui sendot hi gorim? Tumi je bar bar push goror, ikko hun guriba more. Baredittun hodon, hugur era hei jebonge, loloi at doi jebonge, era loi batte ai jebonge. Se hodani milegune jara hoyo guru hormo oye seni hondon, hondon, hondon. Aro mui tomatte benne belle pratna guri dong ma bon lok. Aro se dhoronor bhasha loi bebohar gorana thik noi. Mui judi ekkena guri negative sense ninei judi mui judi mo manuchunore nirdesh di dong. Te third number hi? Ecche mui second hi oilunge tumi sunila, first hi sinde gocchong mor punyo bol. Second olode mor je buddhir bol. Third olode te mor hocchu no bajile te black belt bol nigilonge mui. Mor hintu se black belt bolan tumi dei no dangoro. Ui second option, first ar second option an mui jeyong. Mui tumiyo suge thebatte. Se bidire oi to pratna gorongor, Bhogoban Buddho gunore khoma gor. Mui bidire oi pratna gocchong mo message dekki. Je jeredi second option an olode buddhir bol. Senotte mui se buddhir bolan hinguri apply gocchong mor BSF somajje elak officer. Te SP sabore mui call gocchong. Mui iyodo hong, I am very much thankful to the SP of Lawngtlai district for saving me and saving my life and my family. Tumi je rescue goccho more, tomar police force jini, and especially I am very much thankful to Minaji, jibe inspector elo BSF or Sotopansuri BOP tun. Ta tumi, आप लोगों ने मेरा जान बचाया है, मेरा फैमिली का जान बचाया है, एटलीस्ट और लोगों का जान बचाया है। तो इसलिए मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ मीना जी, आपको।